Assalamu alaikum, aijja Disemboror 22 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Cóoror elaka 4 nombor Rekkor mazé oin dóriyóre 26án gór furi giyói de yián zana giyé. Disemboror 20 taríkor din házuinna 4:30 bazé lóti oin dóriyóre Rohingyar 26án gór furi giyói de. Oin dóilla de hínor babote ódode Rohingya ókkolore asami banaibálla Mog ókkole kucíc gorér. Oin hín Ali Juhar hóde híbar góttu cúru dóijje buli Mogor midiya ókkolor mazé lekí aiccé. Yar baade oin kiyólla dóijje de yiánor babote Mogor sorkare tahkik goríbo de yiáno Mogor midiya ókkolor mazé tulíyore ainné. Oin dóri furi giyói de héçe Ali Juhar, Inus, Abdur Rocid, Dolu, Sulaimanor gór só mut 26 zon Rohingyar gór furi giyói de. Goto giyé de Disemboror 17 taríkor dino Mondur Sudafarar mazé Rohingyar gór 20án hañsahasí furi giyói. E zaga inor mazé honó manúic no táke. E Mog bagi ókkol zaga híyanor mazé asé, kintu Sudafarar mazé gór foijjé de híno Bormar militariye nibíttu tái boro hátiyar maijjé de híyanolla oin dóijje buli Mogor midiya ókkolor mazé zahér goijjé. Asólotor mazé e Mog bagi ókkole militarir baza di RSO, ARSA, ARA, endilla hodún tonzim ókkolor baza di diyóre Rohingya ókkolor uore nanan kisimor zulum ókkol din bodin goríyore aiyér. Militarir fosim saidor koman sentar asé de Em cóorore kobza gorí baade militarir adikari Du Thaimmu, Bomucong Ontengor de Bomucong Cocoteng hoóde tará duní zonoreyó zinda dóri faijjé buli Mog bagir torfóttu dabi zanaiyé. E Disemboror 20 taríkor din dinor 12ta baze militarir fosim saidor koman sentar Kulegurare Mog bagiye kobza gorí faijjé de yián zahér gorí aiccé. Ar militarir unca tokkar zimmadar ókkoloreyó zinda dóri faijjé de yián tará foto bidiyo zoriya zahér goijjé de. Em cóorore kobza gorí baade aró tinnán tonore lagatar hamla gorí zaibo de híyano Mog bagir torfóttu hoiyé. Disemboror 20 taríkor din Em cóorore kobza gorí kissúkkun fore e Busidong cóoror uore asé de 4 nombor Rekkottu Rohingyar gór ókkol Mog ókkole furai diyé. Endilla hádesa bare bare Mog ókkole Rohingyar uore goríyore aiyér. Rohingyaye faledde januar ókkolor test diya foribó de híyan Mog bagi ókkole hukum zari goijjé de híyan hóbor niyoli aiccé. Disemboror 19 tarík lóti cúru gorí Mondur uttorot de doin asé de Rohingyar fara ókkolor mazé e hukum man zari goijjé de. Rohingya ókkole faledde goru, moc, sóol, januar ókkol, ókkolor list Mog bagiye loiyé. Uggúa januaror fisé hodún test diya foribó de híyan, yián mokoror goríbo de mutabek hár uggúa maincóttu diya foribó de yíano Mog bagir torfóttu hoiyé buli elakattú hóbor niyoli aiccé de mutabek zana giyé de. Hé Mog bagi ókkole Arkan raijjot asé de becicce tonore kobzar mazé aní félaiyé. Ar Rohingya ókkolore target banaiyóre hítara nanan kisimor goddic ókkol foida gorér. Ehón uggúa januar falile foijjonto tarare test diya foribó, test diya foribó de híyan hukum zari gorér. Yar age Nasaka noya noya aiyóre e Rohingya ókkolor januaror hodún faledde híinore list loi test loibálla ekkoda halot banail. Ehón Mog bagi ai baade sistem híbar abaró ujudot aníyore yar age solil de híyattu baró beci tonkisor mazé félaibar kucicor mazé anedde. Rohingya ókkol 2017or mazé beca beci dec sári diya foijjé. 2024or mazé yó ator guna hoógga Rohingya accíl de híinottúo dec sári diya foijjé. Ehón elac nái, forafori nái, háibar loibar nái de ottór mazé e Mog bagi ókkole tarár moncayi zulum ókkol Rohingyar uore salu gorí félaiyé. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.